Oi, thakano. Aina sema coffee ni. Thunida, wa am ta ke tawne. Hayo. Binia, kaino ni. Noi ba una no wanda bim ko boda. Yam nusi. Angang macha male. Ai shu bim adum ko ki ko. Aduro, nang hai ge hai do. Nati. Hai ro dudi. Bam. Aina de wase. Nang ya biu ko. Phajana muna khalaga pakhum chu bibiu. Ai nang munungsi. Ahan manang bu ki bani mita. Namitu dagi ai ngasi fawa nang munungsi dina laki bani. Ai isa fawa khangdana nang munungsi ro re. Ai nungsi base. Nang na kambiu ko. Ai nang mu thamoi sina nungsi. Thank you. Aibu nuksi habibagi dama. Nangi nuksiba aina respect tawe. Aibu nuksibibagi damaktadi nangbu aini am thagale. Adubu aibu arauno. Ai nangi nuksibadi yaba ngamoi. Chaksa ai ba pun yam saubra. Aina kayam na punta yele. Ai changja pham hausi phauba bibidri kayino. Aduk thamoi kanbra. Mapuk simagi. Nafam dagi nuksiba phanglaroi khangi. Lalu rabini nafam da. Hairaro nanglaro. Wai amata. Niraroi nuksiba su nafam dai. Munduna lauke su kallaro. Kariba. Thamoi shingba imana boy bagi tinabani kaino. Oh, thamoi kyam chengadana. Thamoi shingi shingdi chi mana yam khamudu mangai ne.